Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Dari kawasan Jalan Tunjungan, Kota Surabaya, ikutilah perjalanan kami dalam Kirab Kota Surabaya dalam rangka Hari Ulang Tahun TNI AL tahun 2023, Part 1. Jalan Tunjungan merupakan kawasan komersial di Kota Surabaya. Di sepanjang jalan ini banyak ditemui bank, toko elektronik, dan pusat perbelanjaan. Semenjak awal abad ke-20, Jalan Tunjungan ini telah menjadi salah satu pusat komersial Kota Surabaya. Jalan ini merupakan jalan penghubung yang menjadi daerah pertokoan utama di Surabaya. Jalan Tunjungan menghubungkan daerah perumahan di sebelah selatan, timur, dan barat Surabaya, yaitu Gubeng, Darmo, Ketabang, dan Sawahan, dengan daerah perdagangan yang ada di sekitar Jembatan Merah. Pada tahun 2021 yang lalu, Jalan Tunjungan Surabaya diresmikan sebagai kawasan destinasi wisata setingkat Jalan Malioboro di Yogyakarta. Nama jalan ini dijadikan sebagai nama pusat perbelanjaan terkenal di Surabaya, yaitu Tunjungan Plaza dan Hotel Tunjungan. Walaupun kedua tempat ini terletak di antara Jalan Basuki Rahmat dan Jalan Embong Malang. Pada hari Minggu, Jalan Tunjungan juga dijadikan sebagai tempat kegiatan Car Free Day. Inilah suasana yang ada di kawasan Jalan Tunjungan, Kota Surabaya, Jawa Timur. Lagu daerah Kota Surabaya yaitu Rek Ayu Rek ciptaan Is Haryanto memuat Jalan Tunjungan dalam liriknya. Lagu tersebut berisi tentang ajakan pemuda kepada kawan-kawannya untuk menghabiskan waktu di Jalan Tunjungan. Bangunan hotel yang bersejarah, yaitu Hotel Majapahit, juga berada di Jalan Tunjungan ini. Hotel Majapahit pertama kali dibuka pada tahun 1911 dengan nama Hotel Oranye. Pada masa pendudukan Jepang, Hotel Oranye berganti nama menjadi Hotel Yamato dan digunakan sebagai markas tentara Jepang. Wow.
bentar dari tukang langgang nyambut di kerajaan kota Retiru. Usung kandang dari tukang langgang apa jalan ayo jalan Iman masukkan perintah dan Thank you.
Sekian dulu video dari kami kali ini. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.